Hei, meng Fra ass en Optimist. Si huet an der Fernseh-Lotterie gespillt, Ein Platz an der Sonne, wëll mer en neie Frigidaire brauchen. Jo, hei de leschte Sonndeg war den Tirage, kënnt ons Nopesch eriwwer gerannt, Dir hutt gewonn, Dir hutt gewonn! Ech erwëschen d'Aaxt, rennen an d'Kichen, schloen deen ale Frigidaire kuerz a kleng. Dat hätt ech net solle man. Mir haten eng Rees op Kenia gewonn, eng Safari. A grad an Afrika hätte mer konnten de Frigidaire sou gutt gebrauchen. Mee ech laf jo ëmmer mat der Nues bäi. Hei, do sinn ech bäi de Schoulmeeschter gaang an ech hunn e gefrot, Wou läit Kenia? Wie wunnt do a gëtt et do nach Missionären? Do huet de Schoulmeeschter mer explizéiert, dass Kenia a Südostafrika läit, dass et do lauter Neger wunnen, wëll et do jo esou waarem ass, gell? An d'Missionäre si keng méi do, déi si vu Queller a vun Neckermann ofgeléist ginn. Hei, bis ech do, bis ech do meng, meng ganz, meng ganz Ausstattung zesummen hat. Hoho, hei vu mengem Neveu, dee beim General Rommel am Afrikakorps agezu war. Ah, iwwregens, de General Rommel, dat war jo e Lëtzebuerger, gell? Well wann et e Preis gewiescht, dann hätt e Runkelrübe geheescht. Also vu mengem Neveu krut ech säin alen Tropenhelm geléint. An du sinn ech an d'Schluechthaus gaang an ech hu mer 25 Kilo Päerdsfleesch kaf fir d'Léiwen ze fidderen. Jo. An du hunn ech dem Karl May säi Buch gelies Durch die Wüste. Dat ass ëmmer gutt, wann een informéiert ass. Mer hu misste méindes moies um 8 Auer zu Frankfurt um Findel sinn, well de Fliger schonn um 12 Auer geflunn ass. Mee do wore Leit an deem Apparat, an ee Gléck, datt ech d'Päerdsfleesch am Handgepäck bei mer hat. Dat huet menger Fra a mir eng ganz Sëtzrei abruecht. An du si mer da lass. Wéi mer do zu Nairobi ukomm sinn, hu se an de Spär hu se mer do d'Päerdsfleesch ofgeholl. Ech sot, Dat brauch ech da fir d'Léiwen ze fidderen. Dat brauchs de net, sot dee Mann do am Guichet zu mer, zënter dass de Schrimmeck hei war friessen d'Léiwen nëmme méi Frankfurter Würschtercher. Hei, an zu Nairobi, do si mer direkt op d'Maul und Klauenseuche ënnersicht ginn. Jo, an du si mer an en anere Fliger verfracht ginn, an deen huet ons do op Malindi geflunn. Do hat mer wierklech eng Platz an der Sonne. Wann s de do nëmmen zur Fënster eraus gekuckt hues, has de schonn d'Nues verbrannt. An déi Zëmmeren, déi waren esou kleng, wann d'Sonn bis dobanne war, hu mer missten erausgoen. Da war keng Plaz méi do. Hei, an an deem Zëmmer, do ware Kiewerleken dran, wéi Deckelsmouken. A fir dass een déi net sollt douttrëppelen, do ware ronderëm d'Better waren Netzer gespaant. An an den Netzer, do waren d'Mustiken dran. An déi eng ganz Nuecht hunn déi Asaz geflunn. Moies hu mer ausgesinn am Gesiicht, meng Fra an ech, wéi e Streisel. Deen anere Moien ass et direkt ugaang. Zu 16 Leit an dem Minibus vun 9 Plazen op Safari. Wéi mer am Déierereservat ukomm sinn, du sot de Gard, mir sollen d'Déieren net erféieren. Do war mer natierlech mat den Déieren esou léif ewéi méiglech. Wéi ech erakoum sinn, ech wollt dem Gard d'Hand ginn, du hat ech en Af erwëscht. Hei, du wollt ech grad e Léiw fotograféieren. Hei do ass esou e Rhinozeros vun hannen a mech gedonnert. Weess esou en Déier mat sengem Haar op der Nues. Hei wéi ech zou mer koum, louch ech op enger Brëtsch an nieft mer souz en Neger, deen huet gesong, Heile, heile Gänschen. Ech sot, A wéi kënns du denn un dat Lidd? A sot en, Ech war op der Kréinungsfeier vum Bokassa. An do war och eng Delegatioun vum Mainzer Karnaval do, do huet en Neger dat gesong. Hei deen deen aneren Dag moies hunn ech mer e Gewier geléint an du sinn ech op d'Léiwejuegd gaang. An owes um Bar um Stammdësch hunn ech da, wéi déi aner och alleguerten, hir Juegderliefnisser verzielt. An du sot ech, Stellt iech vir, ech sinn duerch den Dschungel komm, hei op eemol gesou ech der Léift esou e Kapp haten. Ech huelen d'Gewier, d'Kartusch eran, leeën un, pang, der laascht. Ech war e wéineg opgereegt deen Dag. De Léiw huet mech gesinn, en huet ugefaangen op mech duerzekommen. Déi zweet Kartusch eran, pang, rëm eng Kéier derlaascht. Du war ech schon op 30 Meter bei mer. Hei, wéi ech déi drëtt Kartusch wollt eran, du war d'Schlass blockéiert. Ech geheien d'Gewier ewech an ech lafen, a wéi ech den éischte Bam hat, an ech sutz grad um drëtten Aascht, du kënnt de Léiw gerannt. E kënnt duerch d'Lued geflunn, e rëtscht aus, mam Kapp wiert de Bam, e schléit nach eng Kéier mam Schwanz a freckt d'Waren. Oh Merde, sot du ee vu mengen Nolauschterer do vum Stammdësch, do hätt ech awer laang an d'Box gemaach. Ech sot, Wourop mengs de, ass de Léiw ausgerëtscht war? Hei deen aneren Dag hate mer eng Spezialattraktioun, ganz spezial, e Medezinmann mat 87 Fraen. Dat ass jo och net grad dat Gesondst. An deen hat e Papagei, also deen huet geschwat ouni de Schniewel opzemaachen. Ech sot, Wéi mécht deen dat? Da sot en, Dat ass e Bauchredner. Ech sot, Verkaaft Der da keen esou Papagei? Dach, sot en. Ech sot, Wat kascht dann esou en Déier? Sot en, 10.000 Frang. Oh, ech sot, sinn awer vill Suen. Ech sot, an deen niewendrun do, dee kascht der 20.000. Sot en. Ech sot, Wéisou dat denn? Ma, sot en, dee schwätzt Franséisch, Englesch an Däitsch. Ech sot, do hannen am Eck hutt Der jo nach en aneren. Jo, sot en, dee kascht der 40. Ech sot, Wat mécht deen dann? Dat weess ech nach net, sot en, mee déi aner zwéi soen ëmmer Chef zou em. Mee eent kann ech Iech soen, Wéi ech do dee ganzen Zauber gesinn hu mat deene 87 Fraen, du hunn ech mir gesot, Fernand, hei verpasst de näischt. A mir erëm nees zréck an de Fliger an erëm heem op Lëtzebuerg. An du huet meng Fra erëm direkt e Fernseh-Lotterieslous kaaft, Well mer brauche jo en neie Frigo, gelt? Hei, wéi an der, wéi an der Stad d'Trammen nach gefuer sinn, da ass eng, eng Damm aus dem Éislek, eng Frechen, an d'Oktav komm. Op eemol huet se Kreesch gedoen, Haalt en un, haalt en un, den huet mer de Portmonni geklaut! Jo, et war ze spéit, hie war scho laang zum Tram eraus, dee fuer jo net esou schnell wéi haut, haut d'Busse, gelt? An natierlech hu se awer den Déif kritt. An do e puer Méint koum d'Saaten op d'Geriicht, do ass dann d'Frächen och komm, sot d'Riichterin, Mee Madame, wou hat Der dann de Portmonni? Ma, sot se, hei ënnen am Stippche, sot se. Wéi, sot de Riichter, hutt Der dann net gespuert, wéi den Déif Iech do de Portmonni aus dem Stippchen erausgeholl huet, wéi en Iech do laascht d'Been gefuer ass? O dach, Här Riichter, ech hunn gespuert, sot se, mee ech hat gemengt, en hätt reell Absichten. En Amerikaner sutz an engem Bistro. Nom Krich kënnt e Lëtzebuerger eran a sot zu em, Nee, sot en, dat ass awer formidabel, sot en. Wat ass da formidabel? Ma 't ass formidabel, wéi Dir menger Groussmamm gläicht, bis op de Baart. Ma, sot den Amerikaner, ech hunn nach kee Baart. Jo, mee meng Groussmamm huet awer een. Zu München um Maart, do war esou e klenge Chines, deen ass virun e Stand komm mat Uebst, huet en eng Zitroun geholl a se geroch an erëm hannescht geluecht, do en Apel geholl a geroch an erëm hannescht geluecht, eng Banann. Op eemol ass der Maartfra hannendrun den Hutt an d'Luet gaang. Du sot se, Do, lass däi Finger abi! Saupreis, japanischer. Am Zuch, do geschéie jo déi gelungenste Saachen. Da sutz dann e Judd mat engem Katholik zesummen a si koumen an d'Gespréich. Du sot dann de Katholik zum Judd, Wéi ass dat, dass Dir esou dichteg am Geschäft sidd? Also iwwerall op all grouss Gaass-Eck ass e Juddegeschäft. Also d'Katholiken, déi kommen do net no. Ah, sot de Judd, dat ass ganz einfach, sot en, mir iessen d'Käpp vun de Fësch. An an deene Käpp, do ass eng Matière dran, wat d'Tieren ureegt, an duerfir si mir esou gutt am Geschäft. Iwwerdeem hëlt en e Pak eraus an en hat do 3 Béckleken agewéckelt an du huet en ugefaangen déi ze. Sot de Katholik dann zu em, Hei, da gitt mir d'Käpp, wat muss ech iech ginn dofir? Oh, sot e, gitt mer 200 Frang, da kritt der déi Käpp. An hëlt dann 200 Frang an hie kritt dann d'Bécklekskäpp an wéi en deen eran hat, du sot en, Non de Kass, sot lo denk mir, fir 200 Frang hätt ech eng ganz Këscht Béckele gekritt. Gesitt Der, sot de Judd, do fänken d'Käpp schon un ze wierken. Hei, eng Fra sëtzt am Zuch, eng Fra sëtzt am Zuch a si huet hiert Kand um Schouss. Do kënnt nach e Reesender eran, e setzt sech vis-à-vis vun hir an huet ëmmer dat Kand sou gekuckt. An no zwou Statiounen ass en erëm opgestan, wéi en aus dem Kompartiment erausgeet, sot en, Nee, Madame, wat hutt Dir en ellent Kand! D'Madame ass erféiert, si huet ugefaangen ze kräischen. Den Zuch ass scho laang erëm gefuer, si huet nach ëmmer gekrasch. Si koum net zou sech. Du kënnt de Schaffen, sot, Wat ass Iech da, Madame? Oh, 't ass mer sou schlecht, sot se. Oh, da waart, ech ginn Iech eppes sichen an de Wagon-Restaurant. Du kënnt en erëm mat engem Cognac. Hei, d'Madame drénkt dien, da gëtt et Iech besser. An ech hunn Ärem awer eng Banann matbruecht. E spéide Reesender, e ganz spéide Reesender koum an en Hotel an huet en Zëmmer gefrot, konnt awer keen Zëmmer méi kréien. Du sot dann den Hotelportier, Ma mir hunn zwar nach en Zëmmer mat zwee Better, 't ass scho besat, an deem enge Bett do läit en Neger. Wann dat iech näischt ausmécht, da kënnt der jo an deem anere Bett schlofen. Jo, sot de Mann, wat soll ech dann anescht maachen? Sot en, mee 't ass jo awer allerhand, dass der mech wëllt beienee leeën. Du sot de Portier, Mäi Gott, dir schléift jo an dir schloft, wat ass dann? Hien huet awer déi ganz Zäit geknout, en huet och keen Drénkgeld ginn an näischt. An de sollt de moies dann um 6 Auer geruff ginn, well säin Zuch ass schonn um véierel op 6 gaang, oder gefuer villméi. Nuets, well e keen Drénkgeld ginn hat, Si si higaang, de Portier an den Hausborscht, a si hunn em d'Gesiicht schwaarz gemaach mat Wichs. A moies hu s'en um 5 op 6 eréischt geruff, an dee spréngt aus dem Bett eraus, an de Kalzong an an d'Box an an d'Schung, an en erwëscht seng Wallis an e leeft op d'Gare. Du kënnt en op der Gare aus e Spigel, Du sot en, Dat do sinn der awer Kälwer, lo hu se den Neger geruff a mech leie gelooss. Ech weess net, sot den Dokter, Är Fra gefält mer net. Oh, sot de Mann, mir gefält s'och net, mä si ass esou gutt géint d'Kanner. Et geet an de Betriber ni ouni eng ganz streng Hierarchie. Dës Hierarchie, déi gläicht ganz vill de Pyramide vun dem Nil. Déi iewescht, déi hunn d'Iwwersiicht, déi ënneschter hunn d'ganz Gewiicht. Déi eng, déi kommandéieren, déi aner, déi paréieren. No engem gutt duerchduechte Plang huet all Mënsch säi bestëmmte Rang. All Chef huet eng Suite fir sech, mat Kullien hausen zu zeg an engem Büro beienee, wou kee méi Plaz fënnt fir seng Been. D'Still ginn och stur no dem Gehalt an net op d'Hënnerbreet bestallt. D'Direktere leien déif am Lieder, d'Aarbechter hänken op de Brieder. Souguer wat d'Toiletten ugeet, do maachen se en Ënnerscheed. Fir de gemenge Popelo, do ass en ganz gewéinlech do, en einfacht Lach, ouni e Sëtz, op dien e geet wéi de Blëtz. 't ass net fir Daumen do ze dréien, dat laangt Gehupps, dat geet an d'Knéien. Eng zweet fir Dammen a fir Hären ass fir gewéinlech Fonctionnairen. Op d'Dier ass schonn e Lavabo fir duerno d'Hänn ze wäschen do. Dann ass nach eng, eng wonnerschéin marbebekleet an duussen Téin mat Spigele ronderëm, tiptop. Op déi do däerf een nëmmen drop mat engem Schlëssel deen dir kritt, wann der am Rang ganz uewe sidd. 't ass weider näischt dergéint ze soen. Et kann een esouguer verstoen, dass muencher engem säi ganz Striewen, den Driff vu sengem ganze Liewen ass deen zum Schlëssel vum WC vum Prominentecabinet. Fir hie gi vill Leit kujenéiert, et gëtt gekuscht an intrigéiert. No uewen, do gëtt sech gebéckt, No ënnen do, do gëtt gezwéckt. Een, dee si hënnert, dee muss wäichen. Kalbliddeg gingen s'iwwer Läichen um Wee zum Schlëssel vum WC vum Prominentecabinet. A wann se endlech op em sëtzen an do hir deier Zäit verbëtzen, wann alles ronderëm si blénkt, gleeft net, Dass et der manner sténkt. Hunn es lescht e gudde Kolleg begéint, dee koum op Kretschen do. Ech sot, Wat ass da mat dir? Näischt, sot en. Ech sot, Du hues dach Kretschen. Jo, sot en, ech ginn op Kretschen. 't hat ee mech ugestouss mam Auto, sot en, mee ech hunn näischt. Ech sot, Du kanns der net däi ganzt Liewe laang op Kretsche goen. Oh, sot en, ech waarde bis ech d'Suen hunn vun der Versécherung. Ech sot, An dann, wann een hei d'Suen huet, sot en, da geet een hei op Lucht. Mee wëll mer lo grad hei vu Lucht geschwat hunn, hei ass dees Gudden ze vill. Wann een iwwer 3 Joer bestuet an trotzdeem nach keng Kanner huet, sidd sécher, dat gesäit den Här bei senge Parkanner net gär. An engem Duerf am Préizerdall, do war dat nun des lescht de Fall. Den Här Kaplon, dee goung dohin a kuckt, wat kënnt d'Ursaach sinn. Abee, 't louch net um gudde Wëll a scho guer net un der Pëll. U wat et hung, wosste se net. Wie kann derfir, wann et näischt gëtt? D'Leit wossten hiren Hänn kee Rot, ma de Kaplon, deen huet gesot, hie géif zu Lucht eng Käerz uféngen, vläicht dass dat Mëttel eppes géif déngen. Kuerz drop ass hien dohinner gaang an hien huet d'Käerz do ugefaang. Ob si ewell och hir Wierkung hat, gouf en net weis, e gouf versat. Hei 6 Joer drop, du koum en nees a seng al Par op senger Rees. En duecht, Een dunn, lo gees de froen, ob d'Käerz hir Wierkung och gedoen. Geduecht, gemaacht, e gong dohin, mäi Gott, wat huet en do gesinn, do wore Kënnercher zu Frecks. Et stongen der e Stéck e 6 wéi Uergelpäifen an der Rei. Den Här, dee frot, Ass d'Mamm net hei? Eis Mamma! rifft deen Eelsten, Nee, déi ass an der Maternité. An äre Papp? Deen ass al rosen, deen ass op Flucht déi Käerz ausblosen. Hei hunn ech eppes kritt, dat heescht Krisis zu Lëtzebuerg. An dat ass geschriwwen vun engem Araber, deen hei schafft, mir hu jo esou vill Natiounen hei, dee schreift senger Fra e Bréif. Ech giff Iech dee gäre virliesen. Hie seet, Suleika, meine liebe Frau, ich nix mehr arbeiten am Bau. Auch viele Kollegen schon entlassen, Bürgermeister sagt nix Geld in Kassen. Doch du nicht denken, das ein schlimm. Ich immer froh und munter bin. Denn Allah hat mich nicht verdammt, war gestern schon auf Arbeitsamt. Weil ich hier noch ein Jahr Aufenthalt, komm ich nach Hause nicht so bald. Muss meiden noch Moschee und Tempel. Zeig Arbeitsamt Papier, macht Stempel. Das ganze Arbeit, nix mehr bücken und doch kann immer Geld dir schicken. Hier scheint alles wie verhext, brauch nur noch schlafen, Konto wächst. Und ganz bestimmt bis nächsten Winter zahlt Arbeitsamt noch Geld für Kinder. Ich bin nun schon drei Jahre fort, vielleicht hast du noch Kinder dort. Wo ich nichts weiß, ist auch egal. Du musst nur melden mir die Zahl. Und schleunigst schicken mir nach hier vom Amt beglaubigtes Papier. Du sollst mal sehen, wie dann geht munter, Einkommen rauf und Steuer runter. Heute Zahnarzt sagen ganz gewiss, bis Montag hab ich mein Gebiss. Vielleicht auch, wenn ist Allahs Wille, bis andern Mittwoch neue Brille. Das alles macht mir gut viel Spaß, weil alles zahlt die Krankenkass. Wenn Oma Ostern kommt, will sehen, dann kriegt sie auch so schöne Zähn. Damit nix warten muss beim Messen, bis Opa fertig hat gegessen. Weil es immer besser ist, hat jeder eigenes Gewiss. Wir sind hier kleine Kolonie und spielen Karten oft bis früh. Oh Luxemburg, schönste Land der Welt, nix Arbeit und viel Stempelgeld. Ich wohne in Altbau noch ganz nett, mit Wasser, Strom und Plumpsklosett. Ist Zimmerchen auch ziemlich klein, fühl ich mich wohl als wie daheim. Und Hausbesitzer lässt mich walten, kann mir sogar Kaninchen halten. War erst heut Morgen eines krank, hab rausgeholt aus Kleiderschrank, hab ganzen Tages noch bewacht und dann am Abend notgeschlacht. Habe gleich verkauft es weiter an einen Freund, auch Gastarbeiter. Suleika hast du von dem Geld, wie ich gesagt, gekauft ein Zelt. Halt Einsamkeit nur ein Jahr aus, dann bring ich Geld und baue Haus. Vermiete Zelt dann mit viel ist an Luxemburger, die Tourist. Sein ganz verrückt auf weite Welt, will wohnen in Nomadenzelt, will wandern viel in Wüstensand, weiß nix, wie schön ist eigenes Land. Denn wenn Vertrag ist hier am Ende, komm ich in Heimat noch mit Rente. Und nun, ich mach en Brief jetzt Schluss, muss senden dir viel großen Kuss. Bleib schön gesund, grüß alle Lieben, sag ihnen Alli hat geschrieben aus Luxemburg, schönste Land der Welt, wo man für Faulheit kriegt noch Geld. Hei ass eng Kënnegung. D'Madame ass wierklech vill geplot mat hirem Personal. De Chauffeur dreift et mat der Mod, dat dréckt hir béis op d'Gal. Mäi Kand, seet si, bäi mir am Haus, do leiden ech dat net. Vu muer un ass déi Saach do aus, wëll 't soss Kaméidi gëtt. An d'Meedche schwiert bei senger Séil, wann 't schonn zu Enn goe muss, da méich hatt gläich, wa si drop héil, nach haut mam Kärel Schluss. Et gong net laang, e puer Deeg drop, erëm déi selwecht Zeen. D'Madame erwëscht an hire Stopp déi zwee nees beieneen. Nu trau der een, dir ligen ech nach, lo geet et ower duer! Wat has de mir deslescht versprach, wat has de mir geschwuer? Mee ganz onschëlleg äntwert d'Mod, 't ass eriwwer mam Kolleg, ech hunn em wierklech opgesot, hie mécht blouss seng 8 Deeg. De Jang an de Pier haten sech 8 Méint net gesinn, du koume se am Bistro beieneen. Wéi, sot de Jang zum Pier, ech hunn dech awer elo scho laang net gesinn. Majo, sot de Pier, et sinn elo 8 Méint ongeféier. Oh, sot de Jang, dann ass dës Kéier schlechten Affekot. Mat deene Kanner ass dat esou eng Saach. Du sot dann d'Stole Broscht zum Gossen a Kaul, Stell der vir, elo hätt den Lellchen säin drëtt Kand kritt. Sot d'Stole Broscht, Ech mengen net den Lellche seng Fra, wéi? Jo, sot en. O Mamm, sot d'Stoleboscht, dat aremt Kand! Wéisou, sot d'Gossenerkaul, dat aremt Kand? Ma ech hunn es d'lescht an der Zeitung gelies, sot d'Stolebroscht, all drëtt Kand, wat op d'Welt kënnt, ass e Chines. Zwéi ganz Wëller, esou richteg Radaubridder, déi hu sech op der Kälebunn an d'Woll kritt. 't war de Jang an de Pier, wéi ëmmer. An hei facht de Pier dem Jang eng an d'Akaul, an ongeféier no 3 Minutten ass de Jang zou sech komm. Du sot en, Donnerwieder, Pier, wat war dat do? Dat, sot de Pier, dat war japanesch, dat war Karate. Oho, do ass viru Käle gespillt ginn, bis eng hallef Stonn drop kruten se sech erëm an d'Woll. Du huet de Jang dem Pier eng gefacht. A wéi deen no 10 Minutten erwächt ass, sot en, Nondikass, Jang, dat do war keng vu schlechten Elteren. Wat war dat dann? Dat war och japanesch, sot de Jang, dat war de Krick vu mengem Toyota. Kënnt e Mann an d'Wiertschaft eragelaf, se soten zum Wiert, Daerf ech op är Toilette goen? Se ass verstoppt, sot de Wiert. Dat mécht näischt, ech fannen se, sot en. De Mann ass beichte gaang an e gouf en hei gefrot an do gefrot. Op eemol koum dann och bei d'sechst Gebot. Wéi ass dann domat? sot den Här. Här Paschtouer, sot de Mann, ech sinn heihi komm fir ze beichten, net fir mech ze bretzen. Nodeem dat se siwe Joer zesumme gelieft hunn a schonn 3 Kanner haten, sot op eemol d'Mochel zum Jenny, Jenny, mir sinn och schonn esou laang beieneen, et wier jo net schlecht, wa mer ons géinge bestueden. Jo, sot de Jenny, et wier jo net schlecht, mee wee soll ons zwee dann elo nach wëllen? Do kënnt e jonge Mënsch an e léisst sech dann ënnersichen, an nodeem dass en den Encéphalogramm gemaacht hat, Huet den Dokter dann dat Blat do gekuckt, dat virun em gelaf ass, fir do festzestellen, wat dee gudde Mënsch do kënnt am Kapp hunn. An wéi en awer net op e gréngen Zweig koum, du huet en dann e Blat geholl an huet e Stréch op dat Blat gemoolt. Du sot en zum Jong, Wourun denkt Der, wann Der dat do gesitt? O, sot de jonge Mënsch, u plakeg Meedercher. Aha. Huet em e Krees duergemoolt. A wourun denkt Der elo? U plakeg Meedercher, sot de Jong. Ah sou. En huet en e Stär higemoolt. A wourun denkt Der elo? U plakeg Meedercher, sot de Jong. Sot, sot den Dokter, ech menge plakeg Meederchen, dat ass bei Iech eng fix Iddi. Wéisou bei mir? sot de Jong, hutt Dir déi Schwéngereie gemoolt oder ech? De Charel an de Valère hunn am Parlament zesumme geschafft. An de Valère, dee war mat de Gedanken ni derbei. An all Moies koum de Charel, da sot en zum Valère, Ah Valère, ech hunn e schéine Bonjour fir dech vum Bert. Wat fir engem Bert? sot de Valère. Ah, vum Camembert. Den Dag drop hat de Valère dat scho vergiess. Dat ass 20 Deeg un engem Stéck esou gaangen, Bonjour vum Bert. Bemol sot e, So, ech ginn net méi schaffen. Wann ech net vum Büro ewechkomme vun deem Charel do, sot en zu senger Fra, da ginn ech net méi schaffen. Du bass der en Hennes, sot seng Fra, so dach zu em, du häss e schéine Bonjour vum Peter. Mengs de, sot e, jo. Na, an da kënnt de Valère, Hei Charel, sot en, e schéine Bonjour vum Peter. Oh, sot de Charel, vum Peter Stuyvesant. Jo. A wen huet dir dat da gesot? Ma de Bert. Wat fir e Bert? Ma de Camembert! Do war eng Firma a si hunn 3 Sekretärinne gebraucht fir verschidde Cheffen a verschidde Büroen. Et waren zoufälleg och 3 Jofferen do fir sech virzestellen. Du sot de Personalchef zu en, Onsen Direkter, deen huet. an engem Accident d'Ouere verluer. Mä et grad wann der dat net geséich, dat ass nämlech säi Komplex. Dat éischt gëtt da bäi den Direkter erageruff, gouf da gefrot, wat der Schoul ass et hätt, wat geléiert hätt, also wat et wëllt verdéngen, wou ech geschafft hätt, esou virun, déi üblech Froen. Op eemol seet e, Fält Iech näischt bäi mir op? Oh dach, sot d'Joffer, Dir hutt e fantastesche Kostüm un, 't ass e Pierre Cardin. Oh, sot den Direkter, hutt gutt beobacht, dat ass e Pierre Cardin. Jo, sot et, ech hunn dat direkt gesinn. Oh, mir engagéieren Iech. Dat zweet koum och eran, d'selwecht gefrot alles. Wéi dann déi Fro koum, fält Iech näischt bäi mir op? Dach, sot d'Joffer, Dir hutt eng Aarmbandauer Cartier un. Oh, sot e, kuck emol do, wéi Dir beobacht. Meng Fra hat mer déi Këscht kaaft, ech hat gëscht Gebuertsdag. Och engagéiert koum dat drëtt. Déi selwecht Froen. Wéi dann d'Fro koum, Fält Iech näischt bäi mir op? Dach, sot, Dir drot Kontaktlënsen. Oh, sot den Direkter, wou gesitt Dir dat dann? Ma wann Der Oueren hätten, hätt Der e Brëll, sot en. D'lescht war ech op der Gare an der Stad an et huet deermoosse gereent an et war zimlech spéit. Du hunn ech mer en Taxi geholl fir op de Lampersbierg an du koume mer dann duerch d'Al Avenue, do um Eck an der Bounewéger Strooss, do waren d'Luete rout, den Taxichauffeur ruppt do duerch. Ech sot, Hues du net gesinn, dass do rout war? Ho, sot en, dat mécht näischt, mäi Schwoer mécht dat ëmmer esou. A vir bis bäi déi al Bréck, d'Luut rout, hien erëm no duerch. Sot mer, Halt, stall, loosst mech eraus, dat do, dat ass jo direkt liewesgeféierlech. Maacht iech näischt draus, mäi Schwoer mécht dat ëmmer esou, sot en. Hei koume mer bis bäi de Pont Nord, d'Luute ware gréng, du bleif do stoen. Ech sot, Ma 't ass da gréng, da fuer. Oh nee, sot en, a wann dann de Schwoer kënnt? An der Schoul gouf de klenge Jempi gefrot, Wie war den éischte Mënsch? Den éischte Mënsch, Här Kaplon, sot de klenge Jempi, dat war de Little Joe. Ma nee, Jempi, deen éischte Mënsch, dat war dach den Adam. Gesitt Der, Här Kaplon, ech wosst, dass et ee vun der Bonanza wier, sot hien. Wee ka mer soen, wivill helleg Sakramenten ass et gëtt? sot de Kaplon. Steet de klenge Mischi op, Guer keng, sot en. Wéi esou guer keng? Ma et si guer keng méi, sot e, wëll meng Tatta huet gëscht déi lescht Sakramente kritt. Si sinn an den Zoo gaang, du stunge se do bäi de Kaméilen. Du sot dee klenge Pier zu senger Mamm, So Mamma, wat fir een Kaméil ass de Kaméilepapp a wat eent ass d'Kaméilemamm? Dat gréisst Kaméil ass ëmmer de Papp, sot d'Mamm. Si hu matenee gestridden, dee klenge Brudder an dee grousse Brudder. Huet dee klenge Brudder den Ausdrock vum Götz von Berlichingen gebraucht. Du sot d'Mamm, Wat, wat sees du do? Datt ech dat awer net méi héieren. Ho, sot dee Klengen, deen Äisproch, deen huet schonn de Goethe gebraucht. O ben, sot d'Mamm, da spill du vun haut u mat engem aneren, de Goethe ass keen Ëmgang fir dech, sot en. Kuck, sot den Hingeremisch zum Nelchen, däi Klengt ass am Gaang Zeitung z'iessen. Dat mécht näischt, sot den Nelchen, 't ass déi vu gëscht. Dir wësst jo, haut an der Stad an iwwerall kréie mer jo elo Déi Zone piétonnière. An dat ass esou flott, wann Der do an der Groussgaass haut stitt. Meng Fra an ech, mir stungen deslescht och do ze kucken. An do stung eng jonk Koppel, déi sech au revoir gesot huet. A wann haut eng jonk Koppel sech au revoir seet, dat dauert e wéineg, gell? Meng Bees ginn, sot, Au revoir, Michèle, bis den Owend dann, Michèle, nach eng Bees ginn. A komm net ze spéit, Michèle, nach eng Béissin, sot d'Colette zu mir, dat do géings du net maachen. Ech sot, Selbstverständlech, ech kennen hatt jo net. Hei, do, do stunge mer och do, do kënnt eng Damm do mat enger Kannerkutsch, hei eng aner bleift do stoen. Jësses, d'Madame Meyer! Wéi sidd Dir esou jonk? Gell, sot se, mir waren op Meraning Verjüngungskur maachen, mäi Mann an ech. Jo, sot d'Madame Müller, ech hunn zweemol misste kucken, éier ech iech kannt hunn. An elo muss ech ganz domm froen, dee Klengen an der Kutsch, ass dat Ären nach? Ma nee, sot d'Madame Meyer, dat ass mäi Mann, deen hu se verschass. Ech hat des leschter eng kleng Differenz mat menger Fra an 't huet e wéineg méi haart geschwat ewéi soss. Du sot ech zu em, Schwätz roueg a jeitz roueg, bäi mir geet hei eran an do eraus. 't ass jo kee Wonner, sot, 't ass näischt dertëscht. Ei des Lescht, du sinn d'Luuchten net gaang. Do stung e Polizist um Groussgaass-Ecken um Boulevard Royal, de Verkéier do ze reegelen. Do koum do e Mann, deen hat e Pinguin beim Flillik. Geet e bei de Polizist, sot en, dat Déier ass mer zougelaf, wou soll ech hi mat em? Gitt mat em an den Zoo, sot en. Dat ass gutt. 3 Deeg drop, dee selwechte Polizist um Eck an de Mann mam Pinguin beim Flillek. Du sot de Polizist, ech hat jo gesot, e sollt mat em an den Zoo goen. Do ware mer virun 3 Deeg, haut gi mer an de Kino, sot en. Do war e Garagist, dee stung mat 30 Joer virum Péitruss. An huet schéi sech geiert, dass de Péitrus hie scho mat 30 Joer geruff huet. Ee Moment, sot de Péitrus, ech kucken dat do no. Dir heescht jo Péiter Müller? Jo. Dir sidd 89 Joer al. Wéisou, sot de Mann, ech hunn der 30. Laut deene Stonnen, déi der de Client opgeschriwwen huet, 89 Joer an déck Zäit. Am Pafendall, do sot d'Mochel zum Jenny, Denk der mol un, d'Janny gëtt gescheet. Oh, sot d'Jenny, gëtt d'Janny gescheet? A wiem seng Schold ass et dann? Ma sengem Mann seng. Oh, sot d'Jenny, wéi dat dann? Men ass ze fréi heem komm. Jo, dee klenge Bier huet bäi sech gejäizt, Mamm, komm op d'Fënster! Hey Mamm, komm op d'Fënster! A si huet banne gebielt, Wat ass, du Af? Dir wéi, ech muss deem Alen de Bulli man. Mamm, komm op d'Fënster! Op eemol koume se da kucken. Wat wëlls de dann? Hei, den Nicolas wëll net gleewen, datt du Ballucks.